Inilah dia Agam Malik, keponakan Sulis. Bareh tame YouTube. Aku syuting mantan Sulis Yuni kan. Mantan Sulis. Bareh tame grup Sulis Agam. Bibiq Sulis de Agam. Piran oleq bibiq Sulis de Agam? Gam. Piran oleq bibiq Sulis de? Gedok Agam ah. Piran oleq bibiq Sulis de? Inilah dia duannya si Sulis, lidah dangdut. Indonesia. Indonesia. Lagi bekelor pentol. Tolong di-share guys video ini biar warga Indonesia tahu keponakan Sulis. Coletan. Coletan. Kakak ke berengket mana? Agam. Belum dasa. Agam Sulis dangdut. Belum dasa terus. Iwan tangkung Agam. Ah, sini kemah bayar barang. Pelakuan. Ah. Nepa bilu. Agam keponakan Sulis. Mantap. Enggak doang baik dia.